Ini po si Congressman Nelson Legacion sa indo pong lingkod sa Tercer Distrito. Asin kaibanan ta po sa Barangay Carolina, Kap Leoncio Libuit. Asin naugma po kita manutaran. Sangon niya ang apod na po kay ini sa lugar na ini, City Lights. Ini ang pinakainot. Julius, ang sabi ni Kap, Saro kada na inot digdi. Bago pa nag-start yung kadakol. November last year. Kumusta man? May kita. Ayun takon mayo, di man mo para balik-balik digdi ano. Maray na banggi, taga sain po ka mo? Taga po, kada. Iyo, siyempre. Sain sa Naga. Sa Pransya. Oh. Imagine, taga Barangay Peña, Pransya, pero yaon digdi sa Carolina. Ano? Maray na banggi, mahapot lang, ining Queens takoyaki sa imo. Taga sain ka? Tabuko. Talagang bako lang Carolina, ano? Hello, ay bistado ko ini. Nagkahilingan na kita sa may balatas, bakong iyo. Pero ika taga sain ka? Pakol. Anong barangay ka po? Carolina po. Hello. Apisol. Ini ang Sustainable Livelihood Program. Pero kamu taga sain ka mo? Carolina po. Carolina. Okay. Very good. Dapat si mga taga Carolina, igwa talagang pwesto. Bala sa indo si Kap. Ay, ayos man ang negosyo mong ini ha. Ayos man o, for rent. Dakol man pirming nagkukuyan sa imo, nag-aarkila. Kinukulang po nga na po yan. Kinukulang pa. Makakadalan po kayo ni mga investor. Ano? Double XL. XL lang po sa kuya. O ini man mga pang-aki. Pero ini ang pinakamaliwanag ha. Tano po ta City Lights. Pagyaon ka po digdi, hiling-hiling po sa urban area kan Naga an ilaw. Ano? Maray man kung ta nagpapasya-pasya ka man hindi. Nanay, maray na banggi po. Kababayan ko ini. Nakakasiguro po kita na sa lugar na ini safe dahil may mga pulis. Hello, maray na banggi, makikitaw ka sa indo. Pagaga may nagkakawat. Babaralibol, oo. Karawat. Pagbanggi, kuya, may nagko-concert. Gamos kamo taga Carolina. Very good ha. Pakantahon ta. Anong gusto din ipakanta ta doon? So ang inot na kakantahon. That Friday night. Palakpakan taman po, palakpakan ta po. Ang oras po kanyan, alas 7 nin pagkabanggi. Asin kon sa indo pong manunutaran. Ayan, kadakol po. Ang presenting kanyan sa lugar na ini na inaapod sa City Lights. An sa kuya pong imbitasyon, bako lang sa mga taga Carolina, mga taga Naga o kaya kataraid na munisipyo. Kung naghahanap po kamo nin lugar na pwedeng makapag-unwind at the same time pwedeng mag-commune with our nature, magayon pong lugar ini pong City Lights, digdi po sa Barangay Carolina. And given po na mapreskohon po ang panahon, sigurado makakapag-relax po kita. Kaibanan ang mga mahal sa buhay, ang satuya pong pamilya, mga barkada.